Ikaw nga, sukatan mo nga ako. Susukat. Ikaw yung susalita. Naku, naubos. O, sige, Dito, na. bas muna. Bas muna. Wala Dito, dito. naubos. Teka lang, guys. Di pa mahaba yan. Metro yan eh. Sige, ulitin mo. Dapat. Sige. Huwag mo ilakas, ha? Okay. Ilan yan? 40? 43? Lakas mo pa. Next. Sikipan mo naman. Sa katawan ko. Ilan? Sa ilan? 39. Ha? 39? Huh? 39? Huh? 39? Tanggalin mo yung ano, yung Hips? 46. 46? Go. Sige. And 28. Parang bewang. 13. so, ilan? 22. 22. Ano pa? Leeg. Oo, sama natin. Laking leg ko eh. Di ba kumawit yung leeg? Hindi ba? 13 din? O yung ilong ko naman. Joke lang. Thank you, thank you. Okay na? Okay na. Thanks, ate. Teka.